2 nombor Mohanpur constituency ni bising khopjak Obichoron amchaio Utla kamio tini sangrong salo nogo nogo kok awaimung panda khlaijakha. Aro phai manjak phaikha YTF ni President Prashanto Debbarma, 2 nombor Mohanpur constituency ni Block President Deepak Debbarma, Obichoron Sub Zonal Chairman Rajendra Debbarma no khobwi TWF ni adong adongjwk song. Bwskang chongmari ko tabuk 16 tarigo no wngthanai. Khobor ma mai khana bwla February mas ni 16 tarik, Brihaspatibar kwlaio. Tini omda hai khe tini prochar khaimani nok nok bubagra hoite ba kami kami bubagra. Obono rwgwi tini lukurokno koklam tam kwchar kha. Belai hambai chini media person no. Chwng tini bai tinta ponchayat khai tongo. Puila chwng Birmohon ponchayat khaimani. Aboni yagulo chini Yubdi Nagar, tabuk Obichoron. Obichoronni tabuk chwng 5 number ward o habwi tongo. O 5 number ward ni lukurokno bubagrani kokthairokno chwng pirnani, obono chini samung. Jara tabuk bo bubagrano yachak sukmaya kho, kha bai yachak maya bororokno chwng omono bubagrani je last fight choba bwskango phai tongmani jorao kaham khaiwi teibo bwkhao uansuk rwui bwskangni chobao jeska phano bubagrano kwplai khainani bagwi tei Andhra Somario vote rwnani bagwi chwng borokno koi kha, borokni kahamno response chwng mankha. Borok omono kok sao, norokni logio chwng tongnai, bubagrani o hani malikno chwng logi rwyaui tei samno logi rwnai hinwi chwng kahamno response manwi tongo. Sal bwswk romwi amtwi hai khe bubagrani kok pirjak tong? Chini election to miya je ghosna wngkha, chwng 16 tarik jora chini bwskang February 16 tarigo election wngnai. Tophano chwng je ma choya sak jora twi khaiwi chini 10ta VC o chwng cover khaina chesta khlai tongo, karon jora to belai kheno kom. Chwng system rok swnamnai, haiphano tini sak jora twi chwng choli tongnai, khwna bo cholinai. Chini tei bad baki kwbangma samung khlaijak ya rokno chwng dakti dakti no khlainani bagwi ebong bubagrani kokno teibo nogo nogo prochar khainani bagwi chwng ready tongo hai se. Khe pir phaimani, 1500 markhao vote rwna bagwi nini bwkhaktwi tamo rok kwchangmung tongkha? Ani bwkhao kunu uansukya ang je tabuk kaham, chini hani malik se chwngno ani bwkhago phaidi hinwi samani, obono no ani bwkha thangwi ang thanaio surse ano to bui bisas kwrwngjak bai. Ang aro se ani uansukmani. Emne ang tai kunu jaga idik sidik kwrwi. BJP, IPFT haphang haima yagulo nini nukhungo khe kunu hamkrai ni bagwi rok khaijak ya da? Ani bwsa chakiri phano mantho, jesa pangtho, hai phano ani naharmani khe jati mwthangjaknani, dopha kaham wngnani. Abtwi laisa switch gate kaisa, abtwi bwsa kaisa chakiri mani thango, abono ang khamaiya. Tobe khe ani o hano mukto khlainani chini generation ni naharmung se tabuk bortomano je kaham himwi tongmani obono ang uansugo. Obono sanai. Nini mung? Ani mung da Boisak. O kamini mung? Sodiram.